Sia se Deus benefício do tapu, trabalhei na
Sentimita o hila ka koe fu hiva ko ia ai korisi I he ai whiawhini ai a koe hingoa ko ia o hiva koe Name of All Majesty hiva ia whanau I he whiawhini ka tonga tāna ki unga ia ai korisi mai le fisi I tapu I he whiawhini pia moe hiva ai korisi me holo mama mo ni ia I he whiawhini. Oh
Ko e hiwa ia ai ako, pia mo e whai hiwa fuatina sia sao. Tau hoka ki ko ngā hono wa, ko e ui ngai tō ngā whakakalasi, ka ko e toko ni pule ako. Ke hoko atu ke Polokalama, ono ui atu e ngahi tuunga, e ako e tau whanau ilo ke ako. Ka polanglang ka maa si ngai matua, ko tuunga kon te ui atu, ko tuunga e ua. Ulaki te ui atu honau tuunga i he siviti sema. Ai te ui atu e toko hongo fulu tu ki mua, i krasi ko toa pe, ko ola ia siviti sema. Hiri a te ui atu o tuunga i he revolo taktaha, ko whakakatoa ia o e sivi vai ua tau mo siviti sema. Ai a, winga peu whamarana ko ni ka pau te ke whika mai koe, ku keheke o tuunga, ku winga peu keheke. Ko toko hongo fulu tu ki mua, ko siviti sema ata beia. Ko toko tahanima i he revolo, ko overall result ia o sivi vai ua tau mo siviti sema. Pese te whanoa, sivi vai ua tau tanakia, mo pese te ono noa siviti sema, mawai atu unga koe he revolo takta. Koe te ukamata atu pa mi he form 1 koe form 1 ua tauni. Form 1 uruaki koe form 1 esa. Ko toko hongfulu tu ki mua, hongfulu langi tau fuou. Hiwa ana luva fetuani. Walu ke iwani folauhola pensoni. Fitu makasini hautau. Ono keio kalio freti. 5 gravia tokanga keresi hiki fo'ou he lotu e alerei. O wha Wilita Malakai. Ko tolu ave ki toula ake pesete ono walu e Williami Steveni e te aki. Ko ua ave ki mataika mo toula ake pesete ono walu po niono Sicilia Sikalu. Kapteni sifti sema ke form 1 esa ave ia ki uiha hapai kalamanga ono no foi watalu souvenir ofa ki koseni alofi ake pesete fitu ono po nima. Form 1 hono hoko ko form 1R to hongo fulu tu ki mua eni. Hongo fulu mo tonu sayon lo saki fui maono. Ko hiwa Cheni Li Waki. Walu visesio fili. Fitu anahulu waitaki. Ono teu ke epok fo'ou he lotu tuli ki hakau. 5 taulava manaheu tafa pulini. Fa ko Shirley Mafi. Ko tolu ki toula pa mo mangia pa mo fretoa no foi arepea fungania si mote. Pesete ono tahapun walu. Ko ua ave ki nei aftahi pa mo makawe Priscilla Francis Taubas halai fonua kare ake pesete ono hiwa poin walu. Kaptene klasiko ni ave ke to anga ofa pa mo vai ni Merine Surieti Chiunia Nusipepa ake pesete fitu tolu poin fitu. Whakatoa o revolo form 1 toko tani matuki mua eni. On fulma ni ma ko keio kario freti. On fulma fa ko Sionevuna Antoni. On fulma tolu Alexander Fifita. On fulma ua moetonu Sayon Losaki fui maono. On fulma taha gravia tokanga kresi hiki fo'ou elerei. Hongo fulu we mahangai Cheni Li Waki be mo visesio fili. Ko iwa ko anahulu waitaki. Walu teu ki he bok fo'ou he lotu tuli ki hakau. Ko fitu Shirley Mafi. Ono taulava manawahe tafa pulini. Ko ni ma ua ki toula pa mo mangia mo fretoa e fungan hea si mote aka pesete pon ono ua pon nima. Fa ko William Steven e te aki hou matonga tapu mo toula pesete ono fitu. Tolu ko Sicilia Sikalu pa me mataika mo toula pesete ono walu pon ta. Ua ki fomani whakatoa ki tau wafe wafa Priscilla Francis Taubas halai fonua kare mi nia futahi pa mo makawe pesete fitu noa pon ni ono. Ko kapiteni i level form 1 o kai mahanga ai. Souvenir ofa ki kosen alofi uiha rei matua watalu.
Kamo emerine Surieti Junior newspaper. To anga ofa pa mo vaini pesete fitu fa punta. Formua, ya me formua ua, formua ulaki ko formua efa. Hongo fulu tuki moaeni ko hongo fulu ko penfare lile. Iwa vria mi tayone filitonga. Walu mau me mares malanga. Fitu Saint Luke I kare sione Yeshua vaitaki. Ono tu brotu freti na paa. Ni ma ko mere tu pou wakauta. Fa te vita hakitani e whakame tu pou palawi. Ko tolu pe mei wheretoa hunga pa mrei matua. Fisi pe au wasike pese te whawhitu po nima. Ko iwa pe mei hakio manatu vea na upoto pese te ni manoa po nima. Kapiteni klasiko ni siviti sema avea mele toa ila manu pe mei toula ke pese te ononoa. Formua hoko ko form 2S, on fulu tuki moaeni, on fulu ofasekeni, iwa sione Samson Finau, walu kwa mahangai, ne maia ikuna mea tali lot whakawaa, pe mo tupou, tui moana, sisfa malakai he poto he lotu jiunia latu. Ko fitu, fang mana latu tu tupou. Ono tama a rose tau malolo. Nima lo saline moala sika. Ko fa ko sopeta nekesi. Tolu pe me tarihau fareola te urilo se te ono fa. Ko ua I he fom ua esa Kanel Lueni Rosemary Kolo Wolfgram. Pe me waka eitu pa mori matua ake pe se te valuta. Kapiteni o e fom 2S ke siviti sema ave ki le matua pa moni to ua. Mafi makapapa waka ake pesete walu tolu po niua. Koe whakatoa rewani rewolo fo mua, toko tahani matuki mua. On fulmani ma ofa sekeni. On fulma wha koe mahangai, te vita hakitani whakame tupou palawi, mo afuhia alo imata, te fufonga tae manekina pau. On fulma tolu koe afisi pe au waske. On fulma wa ko manatu vea na upoto. On fulma taha sione Samsoni na upoto. Sione Samson Finau. On fulu ne maia ikuna mea he talilotu whakawaa. Hiwa tama a rose tau malolo. Walu fangfangu mana la tu tupou. Fitu tupou tui mwana sisfa malakai he poto he lotu jiunia la tu. Oyo no kolo saline muala sika. Ko nima ave ki olo ua saupeta nekesi pesete nimano po inihiwa. Ko fa ko mere toa ila manu me toula pesete nima walu. Tolu fareola te urilo me tarihau pesete ono tolu po intolu. Ua ave ia ki waka eitu pa mrei matua. E Kanel Lueni Rosemary Kolo Wolfgram se te valutaha po intaha. Kapiteni o e revolo fo mua ki e tauni ku ave ia ki rei matu ape mo niu to ua. Mafi makapapa waka se te valutaha po intaha. Fom tolu e ua. Fom tolu aki ko fom tolu kei. On fulu seasi makako walu faiwa. Hiwa tastos paya latu. Walu Saron Seri latawao. Fitu Daniela latiu mekatoa. Ono mereti nalasa chamkol. Nima anarepa tatafu. Ono norin hakalo. Ko tolu ki taunga pa motarihau fatai faretau pesete fatol poniua. Ua ave ia ki pangaimotu mika waitohi pesete ni mataha po niua. Kapiteni o e klas tolu kei ke sifti sema peata suriana tu tupou ki toni ki vare pesete ni matol po nima. Kom tolu ela
Hong fulu Theophilus Tupou. Hiwa e para me ofa. Valu anaseni norisa toko maata. Fitu wika tu wailala. Ono Lavinia Elisabesi Saluni. Nima Floris Eseneyaso Pakosina ofa helotu tiunia fifita. Kofa te pola manu. Tolu li te afu hola iwaha alofi. Vi uiha pa more madua nofo iwatalu. Pesete ono tolu. Wiwa Alexanita Veikoso. Pemeitawa pa mohoma tonga tapu. Pesete ono nima poin fa. Kapten ke sifti sema i fom tolu ela. Ave ki toni kivale pa mofono ifua hapai. Pesete fitunoa e setaita lata i Marita Marion Jones Malubo. Pakatoa to hongful mani matu kimua i revolo fom tolu. Hongful mani ma ko mata anesika. Hongful ma fa ko e parame ofa. Hongful ma tolu halavunga tawake. Hongful ma wa fola tulki hakau. Hongful ma tala peata suriana tutupou. Hongfulu mika baito. Hiwa Theophilus Tupou. Valu anaseni norisa toko mata. Fitu vikatu wailala. Ono Lavinia Elisabesi Saluni. Nima Floris Eseneyaso Pakosina ofa helotu fifita. Mitoni kiwale pa mamasila mea ke pesete ni mahiwa poin nima. Fa kori te afu hola iwaha alofi. Uiha le matua pa mwatalu pesete ononoa poin hiwa. Tolu e te pola manu ki hakio pa motawa pesete ono faa poin faa. Ua whakatoa ke revolo fom tolu, wafe ua wha, ave ia ki toni kiwale pa mufono ifua hapai, se taita lata i Marita Marion Jones Malupo, ake pesete ono fitu poin nima. Kapteni revolo fom tolu, ki he tau wanoa ua wha, ave ki tawa pa muhoma tonga tapu, Alexanita Veikoso, pesete ono walu poin tolu. Revolo fom fa ne me fom fa eua, fom fa ua ki ke fom 4V. Hongo fulu ko anita lolohea maile, hiwa sione utoi ka manusika. Valu si mote maka mahuinga. Fitu ananau fuarelei helota waki. Ono Chayton Stevenson finau. Nima Amelia tau malolo. Ono inasi fisi hoi. Kotolu muna helotu wailea pa me olo ua pesete ono ua. Goiua ke kalasiko ni lupi lau masima pe meitari hau pesete ono faa pointa. Kapteni o fom 4V ave ia ki o waka alo italau ka ameli ne yafu muani lavri muani whakawa ake pesete fitunima pointolu. Fom 4M toko hongo fulu tuki mua, ko hongo fulu e lalaki sekeni, hiwa brimilose na paa, valu foyata asi turki akau, fitu valamotu pulotu, ono siunipa teurilo, nima ilaisane tupou, fa lo sarine Wolfgram, ko tolu ave ki olo ua pesete ono valu poin fitu, Merina Negesi, ua ki fom 4M, siviti sema ave kitanea pa mo hunga pa mo lape pesete fitu walu po niono Anna Tokilupe Antoni kapiteni ke klasiko ni ke siviti sema ave kitanea mo masila mea bavau pesete walu faa pointa Loisi Tafarere. Whakatoa tō hongfuru manima tuki mua o revolo form 4. Hongfuru manima koe mahangai ko ananau fuarerei helotu tawake pe mo primilose na paa. Hongfuru mawha e lalaki sekeni. Hongfuru matolu Chayton Stevenson finau. Hongfuru maua valamotu pulotu. Hongfuru mataha siunipa teurilo. Hongfuru Amelia tau malolo. Hiwa
Losaline Wolfgram, Valu Ilaisane Tupou, Fitu Lupi Laumasima, Ono Muna Helotu Vailea, Wenimagi Uturei Bamu Watalu Mo Utui, Inasi Fisihoi Pesete Ono Apoinvalu. Fa Awagi Oloa Merina Nekesi Pesete Ono Hiva Poininima. Wetolu Awagi Ovaka Alo Italau Bamu Kameli, Lavili Moani Fakava Pesete Fitu Tolu. Oiwa Wawe Kitanea Hunga Wawa Ube Molape Ake Pesete Fituvalu Poinihiva Ana Tokilupe Anitoni Kapiteni Levolo Fomfa Ye Tauni Ave Ki Masilamea Pamotanea Ake Pesete Valufa Poinihiva Elois Taufarele Fomnima Yambe fomnima Eua Fomnima Uraki Fomnima I Tokongfulu Tuki Muaini Hongfulu Sela Famango Hiva Manavahe Tongatua Valu Christopher Lolohea Fitu Ana Faupula Fonongaloa Ono Makeila Mada Tatafu Nima Maximas Sonatane Pulotu Fa Tipiloma Helotu Ikolotapu Feoko Tolu Akanesi Lolohea Mehoma Pesete Favalu Pointolu Oiwa Abitoni Kivare Hariti Liva Moa Purini Pesete Nimenima Poinhiva Kapteni Klasikoni Abigiloto Foa Bemonomuka Habai Alo Italau Lesieli Mafi Pesete Nimahiva Poinfa Komni Mati Hongfulu Ethan Parefau Hiva Uraki Wake Helotu Latu Valu Vasiti Gremien Mamani Chamgol Fitu Nason Havea Lolohea Ono Mere Hamoa Sekeni Lima Kalolaine Na Paa Fa Mere Foriaki Tolu Avea Ki Tawa Alilia Fihoko Akusete Faono Woiwa Lima tua Mamotoko Morolo Tongatapu Fononga Lavulavu Akusete Nimenima Kapteni ya Klasikoni Avagi Nukureka Hofu Bamo Makawe Feofaki Metui Pesete Ononoa Toko Hofulu Tuki Muanya Levolo Fomnima Muful Manima Nason Havea Lolohea Muful Mafa Sela Fo Amango Muful Matolu Ana Faupula Fonongaloa Muful Mawa Mere Hamoa Sekeni Muful Mataha Mere Foriaki Mufulu Makeila Mada Tatafu Hiva Diploma Helotu Ikolotapu Fihoko Valu Kalolaine Napa Fitu Maximas Jonathan Pulotu Ono Alilia Fihoko Wenima Wawe Kihoma Pesete Nimanoa Poinfa Ya Kanesi Lolohea Koifa Kitoni Kivare Pesete Nimamalu Poiniua Hariti Liva Moa Purini Koitolu Ito Mololo Pembrei Matua Pesete Nimahiva Poinfa Fononga Lavulavu Oiua Ki Fom Nima Itau Anoa Ua Fa Wawe Ki Lotofoa Nomuka Alo Italau Pesete Ono Ua Poinfitu Elesieli Mafi Kapteni Ki Levolo Fom Nima Vakatoa Ki Tauni Awe Ki Nukureka Ofu Bamo Makawe Aki Pesete Ono Tolu Poininima Feofaki Metui Fomono Weme Fomono Ua Koe Fomono Uruaki Toko Te Uia Te Toko Honfulu Tuki Mua Honfulu Pisila Paya Isibres Finau Hiva Pasepa Malupo Valu Anaise Panpo Ivuna Fitu Fareula Laumasima Ono Aivi Tiunia Fisihoi Nima Esta Hayes Fa
mele ke patu i tupou. Koe tolu o awe ia ki pangai motu, pesete ni mafitu po ni ua e lavinia vaitoki. O iua ki he fo ngono ti, ki tauni, awe ki mataika, le mo ni afu a ki pesete ni mahiwa po intaha, e lavinia muala. Kapiteni, ki he fo ngono ti, ki wanoa ua faa, awe ki homo fare ono, alo i talau, a ki pesete ono walu po intaha, fare ki he toa wili. Fo mono whaosi o e apiakoni ki e tau ni ko fo mono ena. Ako mai ke tanaktunga ko ni holo be to be to ko tahataha. Ko ia te uia te be to ko tahataha ka to ko ni na fe mabe ke uia to ko ngofulu. Ka te uia te be to ko tahataha. Ngofulu mataha Lucy Maria Linda tau fu. Ngofulu siri fao no tau. Hiwa wili matai koloa he lotu manu. Walu ilaisane tonga. Fitu Iveni Havea. Ono Fane Maria Tuimalu Sinpata. Onima Suriana Manu Fetoa. Fa Winse Kare. Tolu gini aftahi ma makawe aga pisete ono noa po iniono ke saia fariki lautoa kare. Ua ki he fo mono ena ke sifti se mau ke pesete ono tolu po intaha. I tarihau e mereane te urilo. Kapiteni o e fo mono ena ki he siviti se Pesete fitua po ininima ki niwa tapu tapu. Mataika pa mualo i talau ana virea lave mai fasi eiki. Koe toko tahanima atu ki muaini o e revolo fo mono. Hongfulu manima siri whaano tauwha. Wha, whareula lau masima. Ngafulu matolu, esa heis. Ngafulu maua, ilaisane tonga. Ngafulu mataha, mereke patu i tupou. Ngafulu, aivi chiuniafisi hoi. Hiwa, lavinia muala. Walu, uinse kare. Fitu, Suriana Manue Fetoa. Ono, lavinia vaitohi. Ko nima ne afutahi pe makawe ke pesete ono noa ke saia fariki lautoa kare. Ko fa ave ia ki tawa masilamea pe mofu pesete ono noa po fa e Fane Maria Tuimalu Sinpata. Mo fa more tau ngata pe ai. Toko tolu tuki moa e tuku whao kwa te ana yange i whaasio si tau katoa ngā. Maro. Koe tokontulea ko ia o weni si mo te e ui ngai tu unga whakakalasi. Ka te tau huko atu i he taimini ki he aitemi uluaki ko ia ai kolisi a ia e whahoko atu ia e he kawifi. Ko kalanga tanak tu unga kolisi mai le fisi ili tapu i e whiawhini ka koe whai whiko si mo te whale pe mo e nau fufua item i he pompongini, i he whiawhini ia.
Ai ifi ko ia ai korisi, pia mo Spanish eyes. Ka tau hoko atu ki ko ngā tolu, ko e ui mono fua ki ngahi pale ma ke he e tangata e ki pule ako. Kore ke uhu whanga te talawhatap kakat. O e kātonga ni ka tā muau. E whakakakat atu e hono ui. E mono whake ngahi pare makehe. Ai ako ngani. Whai e whie matamua koini. Whei tūna ka ngarerei mua. E whaki ange. Si pare mo ngā au e whanau ni. Koe whakamalo e ako anga ki kau matapure e tau wanoa ua wha. Koe rat ke mou tūha ki olunga whakahoko mai. Ke wawe. Matapure lahi whewhine ke saia whariki lautoa kare, makawe, nei aftahi, pāanga e te au, me awhai a kalapalamata o i kirikiri te fua i e whine muini. Mo garako ki i paspasi mai ki tau kau mātana. Tokon matapure lahi, ana vilea lawe mai whakasi i eiki, niua toptap, mataika, te pānga i pete au a kalapalamata o i kirikiri te fua. Whane Maria tu i mala sinipata, tawa, off. Sila mea. Whare ki he toa Saint Cecilia o Auckland i Wili, Houma, alo i talau. Ai fisi hoi, utui, uturei, lesieli, vaiolupe mafi, lotofoa, pukotala, nomuka. Whiawhaki, lesieli, mafi. Whiawhaki, lata i pētani, me tui, nukureka, of, magawe. Sein wasike. Pareloa hapai, lei mātua. Whanonga lavu. Lei mātua. Te mo makeila tatafu. Mei tari hau. E whakamalo e ako ngan ki kau matapule tangata, matapule lahi, ko Vidiami, matai koloa manu. Fatai, niu toia, niu toua, no foi toula. Pea moe pare pāanga te au, e kalapu mohe taha. Tokon matapule lahi, Silifano, Taufa, tuanek vare. Pea moe pāanga i pete au, mea of, kalapu mohe taha. Wakalaiti, kaita ifo, toula, tawa. Henry Taukapo, Mangia, Holoua. Nāso ni Lolohea, Pangai, Hagio. Moses lea e peni tupou, Holoua, Hadei. Ulag latu, wof, tānea. Maximus General Pulotu, Matamaka, Hofoa.
Ho boate turiki hakau, koloa, la venga tonga. Ya mo mana wahe tonga tua, me siane ki wala. Pare mi ngau e, mihe ngahi ngau e whakalau maari e. Kakalotu tamasi, takilotu lelei taha, i e whanau tangata, Yudiami manu, o toula. E mo e pare panga te au, whaki e Carl Senft, te mohono family. Haine takilotu lelei taha e whanau whiwhine, ana bilea whasi eiki, i hifo niwa top tap. E mo e mea ofa i be a Carl Senft, ono family panga e te au. Ke Sayakare, Makabe. Panga te au whake Carl Senft Limited. Ka o maa panga ni manoa whake e Ipu e Loni Junior. Pea mei Switzerland. Koe whailotu, nau tolu eni, i e whanau whiwhine, nau hoko koe tokotaha whailotu e apa ngani. Le sieri mafi, alo i talau. Mai panga te au, whake Carl Senft, moe family, mere ane te ulilo, tarihau, moe panga te au, Carl Senft, moe family, lavinia me tui, nukureka, panga te au, aibe, me family Senft, mere talakai, lei matua. Mai panga te awa i be meihe Senft Limited. Ana whakasi eiki, neiaf, hihifo niwa top tap. Mai panga te au, ai Carl Senft Limited. Makeila tatafu. Me panga te au, ai Carl Senft Limited taipe. Whanau tangata, makeila tataf, tarihau, pine mui koena. Koenau hoko koe kau whailot, i e siasi. Koe whakaosi, koe whanau tangata, ko sione me tui, off, nugurek, kai nofo i makawe. Me panga te au, koe ofa. Ai Carl Senft Limited. Koe pare whakaulunganga, tamasi i ma upe ki he ako, whanau tangata iki, whakia ka souvenir alof, ui, rei matua, mai pare, paanga i te au whaki he palamata o i kilikili te fua. Whanau tangata lalahi, tamasi i ma upe ki he ako, Maximus Tupulot, Toula, Matamaka. Moe pare panga te au, whaki ei pe he palamata o i kilikili te fua. Ta hine mau pe ki he ako, whanau whiwhine i ki, Melina Nekesi, he rakamotonga, o loua. Moe pare panga te au, whaki he palamata i pe o kilikili te fua. Whanau whiwhine i ki ei pe ko walamot, pulot, Toula, Matamaka. Moe pare panga te au, whaki he PSP Limited Bank, whanau whiwhine lalahi, ana whakasi eiki, neiafu, mataika. Hifo niwa top tap, moe pare panga te au, whaki he kalapu mohe taha. Whanau whiwhine lalahi, whare ki he toa wili, halau furi, talau, pare panga te au, whaki he kalapu mohe taha. Pare ke he ulunganga, tamasi ulunganga lelei taha. Whanau tangata lalahi, whakia ka sekona Vatikani, tānea. Ka moe pare panga te au, ka whaki e whaiwhikau, o wareni manu whetoa, mai whamiri, koe pare whakamanat,
Ai tiu talahi malolo e korisi marefihi o whai whikau nunu movete manu o whetoa. Whanau tangata iki nehe mai a whakawā. O wak, nei afu. Te mai pare ai pe mi he whai whikau, panga te au, o waren manu whetoa, mai whamiri ko whakamanat. Ki tangata iki tiu talahi malolo e korisi marefihi o whai whikau nunu movete manu o whetoa. Taine urunganga lelei, whanau whiwhine lalahi, suriana mano whetoa, holonga, longa map, mo e pare panga te au whakahe, MBF Limited. Ia mo ana whakasi eiki, mataika nei afu, pare panga te au eipe. Koe whaki, e pange MBF-a. Taine urunganga lelei, he whanau whiwhine iki, rite alof, ui, lei mātua. Pare ia samale tani ta iloa ka panga te au. Whanau whiwhine iki ai pē, ana seini tokamat o tungak, tuanuk, mo pare fuak, e samale tani ta iloa ka panga te au. Pare ki he mauako, whanau tangata lalahi, nāsoni, lolohea o houma, pare ai pē, fuake samaretani ta iloa pa panga te au. Whanau tangata iki, taulawa purini, kameli. Pare ai pē moia samaretani ta iloa pa panga te au. Whanau tangata iki, nau tōne mauak, e pok turi ki hakau koloa. Kalap moe taha ia moe nau off panga te au. Whanau whiwhine lalahi, ke sayakare, makawe. Mo panga te au whake he kalapu mohe taha. Seini waske, wheretoa. Kalapu mohe taha, panga te au. Whanau whiwhine iki, o whake ka whungani hea si mote, o wheretoa. E moe pare whake he kalapu mohe taha, panga te au. Pisira kare o makawe. Pe moe pare ki he maua ko whaki he kalapu moe taha panga te au. Koe pare ki he ngoue. Ko tōkanga mo ngoue matala ia kau. Tamasi korisi mui, awea ke sione hiki la. Kalapu mohe taha, panga ni manoa. E moe pare whaki e se misi tau alupe. E korisi tutuku. E here pēlu enanga. Tamasi korisi mua, se kona Vatikani, kalapu moe taha, pangani manoa, moe pare whaki, e se misi tau alupe. Rea mi maile, pare whaki, e se misi tau alupe, pangani manoa. Taine korisi mui, o ku aweia kia sela paea, o whalareu, moe pare whak, e se mistau alupe. Whine mui e nau e ngou e matalai kau. Taine korisi mua, moani whakawha, nei afu, pare whak, e se mistau alupe. Lulu lupe, alpo lulu. Pe mo seini waske o wheretoa, pare whaki moia e se mistau alupe. Pe banga ni manoa. Peto, here pelu taha. Koe aga nof mau. Koe pare ke tamasi i whei mea toko ni rei taha.
Ufuakia ka via mi maile. Mai paanga pare paanga panga te au fuaki PDH hardware o vavau. Tamasi ma mo mau ta I whare mohe. Wakalai ti kai tai fo toula. Tai ne fefine fime toko ne leitaha. Ave ki utui, aive fisi hoi. E moe pare ai be panga teo. Fuake PDH hardware. Tai ne ma mo mau ta I whare mohe. O fuaki ia ke florist fifita. Tuane kvala. Koe tauhi o e whare mohe mohe. Whare whaka whia maari e. E tamasi tauhi whare lelei taha. Awe I ka rea pentu pou. O olo wa. Moe pare panga ni manoa. I tamai ki whewhine. O wawe ma ilaisa ne tonga. Wanga pare panga ni manoa. Mo suriana manua whetoa. Toi pare panga I ben ni manoa moia. Toi tamasi tauhi lau mo talongo fua I akono whamau. O toi awe ka se kona Vatikani. O tānea. Taini tauhi lau mo talongo fua I akono whamau. Se inu waske. E mo floris. Fifita. Pare mihe mala sipoti. Taine sipoti lei taha, michet kios. Fungani hea simote, feretoa. Mai panga ni manoa fuaki. E Royal Blue Vavau Aotearoa. Junior kios. Vika tu I Vailala. Vika tu I Vailala. Mai panga ni manoa fuaki Royal Blue Vavau Aotearoa. Intermediate kios. Rosaline Wolfgram. Mai panga ni manoa. Fuaki Royal Blue Vavau Aotearoa. E senior kios. Fuaki ka lus tau fo'ou. Mai panga ni manoa. Fuaki Royal Blue Vavau Aotearoa. Whine mui whukana I kowana na e lava teo me tari koula e ua tonga eiki I spoti whakakorisa tonga ni. E open kios ke sayakare e panga ni manoa whake Royal Blue Vavau Aotearoa. Tamasi spoti lelei taha Mitched Boys Penny Lile Fare off Junior Boys Surya Sifili. Tawau ko aku ne hiki atu I sipoti ai beke kosko tupou. Intermediate Boys ko Chefrek tupou Kameli Neafu. Tawau mo talawau ko aku ne hiki atu ako I Liston College, New Zealand. Senior Boys ko Titari Kolomalo. Moe Open Boys ko Titari ko Robertson Vaha o Norfolk tata pule ko nai ma ko ni tata mai ko best male athlete ko e whanau tangata ko ave ka Titari Kolomalo tau mo talavo ko nana e whafofonga I tau tolu sipoti ki tonga. Best female athlete ave ka lus tau fo'ou. Penet polo. The Mitched Girls Fungani hea simote Feretoa. Virginia Girls Vika tu I Vailala. Intermediate Girls Sela Paia.
senior girls, ko whareula lau masima. Ko aka pulu, tamasi aka pulu lei taha, wainga lei taha I grade 1. Wawe ka te vita pālawi o nei a fu. Ka moe pānga teau, whaki pe he na, he ne whai ako, o e whakalangalangi I pe. Anga ka kulawe nau ka grade pena na nau mai sila ki ako, anga, taun. Wainga whakalakalaka ko sene tupou, moe pānga teau, whaki pe he whai ako. Tamasi aka pulu leita I he grade 3, Wawe ka surya si whiri, kakawau ko nau, hika te koska tupu. O mo sina great, o viri manu. Koe pare me e hiva mo if palasa e kolisi. Koe pulotu ai kolisi, whanau tangata ne mai a whakawā. Mo pare panga ni manoa, ai Royal Blue Aotearoa. Whanau whewhine, o ke saia kare. Panga ni manoa, ai Royal Blue Aotearoa. Whahiwa tau, whanau tangata, whaki ka siri whāno tauwha. E whanau whewhine, wawe ka ai whisi hoi, utulei, mai panga ni manoa ai Royal Blue Aotearoa. Ko if palasa, ko if whakalakalaka, whahi iki, whangu mana tuitupou, ko ulo, halau furi. Whai lalahi, if lelei taha, Joe Salis Foriaki, pangai motu, halau furi. Whahi iki, ko sili whaono tauwha tuanek ware. E kai whahi lalahi, ko wakalaiti, kai ta eifo. Ko e pare o kuhoko, ko e quick to grasp new concepts. Mo e panga te au, mo ip, ai Royal Blue Aotearoa, kore ki he hoa e ko wana ke ne whakang e pare koe nā, ko I pare ea kau ko istutu. O ko awe ia ka kei uani penisoni, o tuanuku, talawau ena ku wawe maupe ne ilo ngahi fasi, ngahi concept. Ko e talango fua mo e tauhi tutu uni, souvenir alof, o uiha, e ipu, mo e panga te au, whaki he Royal Blue Vavau Aotearoa. Ko e toka taha I whitu ki mua e wanoa ua wha. O whakia ka siri whaono tauf. O tua neki ware. O panga te au mo iupu a Royal Blue Vavau Aotearoa. Pea mo e pare whakamanatu o te vita kauwaka. Ko e si tō tau. Ko e whaif te tuku a e korisi. Marawa biti. Kore atu ke tau, ai tau. Hiwa hoko, e ki marolo e tanda eki.
Ko atu ki e hiwa hono wa, ai ko risi, ai a koe hiwani, koe Emmanuel.
e hiwa no ai ai whanau ko lis mai fisi lik tapu ka tau hoko atu ki no i no fuaki o ngahi certificate ai wa ko ia i po no ITTI mo no fuaki ngahi pare whakaloki ako ko whimata mua i peke whituna. Lord whatuolo ke kātaki o whakiange lava mea, e kau whinemui, kau maa e kau tangata. I he mala e ako. Ko e ngahi pare whakaloki ako e wanoa ua whaa. Ko Form 1R. Ko e ako whakalakalaka ave ia ki a Fereti alatini Christmas longo map mo e pare paanga whaki e PSP Bank Limited ki toto atu tangata au whakalakalaka Form 1 esa ave ia ka Keio Kario Fereti mo e paanga e te au whaki ai pe whakia e PTH Hardware. Ko e tala noa lotu, mo English, Captain e CVT sema, mo lesson fika, me lesson science, pese te val tolu point tolu, mo Captain whakatoa e level Form 1, pese te fit wha point tah, mo e pare, whaki, e ipu mo e pare pangateo whaki, e Royal Blue Vavau Aotearoa, panga ni manoa KIF, voucher sponsor by AA Retailer, Tonga Limited, pare pangateo whaki, e Sosiane Tawalupe, ave kotoa ia ki utui, Shop, e Emeline Surieti Nusi Pepa. Korea whakatonga, pese te waluana poini walu, uhila, uiha, leimatua, Captain CVT sema, Creative Technology. Pea moe Captain whakatoa level Form 1 mahanga ia, wawe kotoa souvenir offer ki koseni alofi, uiha, leimatua, moe pare panga whaki, he Royal Blue Vavau Aotearoa, Form 2 School Bag Gift Voucher, sponsored by OE. Me pare whaki, pangatau e paramata krikita e wha, awe kadoe me talabou koea. Ko e tonga moeanga whakawhonua, o ko awe ke pesete fitunima, poinima, ki makawe, ne iaf, e Pisila, Francis, tawa pas halai whunua. Kare, pare pangate au fua ke he paramata kilikili te fua. Ko level Form 2. Ko ako whakalaka. Ke Form 2F. O ko aveia ke a mere toa ila manu toula. Mo e pare pangate au fua ke he PTH Hardware. Ka kumaa Captain CVT sema, anonoa poinhiva, ki toula. Ko rea whakatonga, kumaa ke pese te valwal poinhivalu, Chanel Lueni Rosemary Coral Wolfram, pea kau ke ai mo tonga moanga whawhanua, pese te hiwa wha poinhiva, Creative Technology, pese te valua poinhiva, waka eitu, lei matua. Ko e reso ni music, ma ke pese te hiwa tolu poin fitu, e whangwhangu mana latu, tuitu bou, o koulo, ha lau furi. Ko ako whakalakalaka, ko Captain CVT sema, ko e tala noa lotu, ma ke pese te valua poin fit,
Ko English balon paneta. Ko fika fitua poin hiwa, sainisi fitu hiwa poin val. Ko kapten whakatoa level form 2 o wawe ia ki niutoua, leimatua, e mafi, makapapawaka, e moip fuaki, moi pare pangateau, e he Royal Blue wawau a Aotearoa. Panga ni mano gift, voucher sponsor by EAA Retailer Tonga Limited. Home free school bag gift voucher sponsor by the office equipment. Awe katoa ia ki whinemui koina. Level form free. Form free el, ko aft whalakalaka, ko vika, tui vailala. Ea ko whakalakalaka. Ki form free kei, awea ka peata suriana tuitupou, tuanik vare, kapteni CVT sema, o te awe ke whinemui koe nā, a ke peseti e nima tolu koe nima. Koe ako koe kapten CVT sema, koe tala noa lotu, lea whakatonga, koe kompiuta, awe kotoa ngai leson ko ia, i whinemui koena, o se taita, lata i merita, Marion Jones, Malupo, tua nekvare, o noi fua. Ko rea whakapalangi, koe whika, koe sainisi, koe kapten whakatoa level 3, awe ia tawa, hou matonga tap, e mo ipu, mo e pare pangateau whaki he Royal Blue wawau Aotearoa, awe ke talavou koena ko Alex Sanita, veikosi. Koe accounting, mo pare paanga e te au whaki e ipu e Lone Junior. Mo economics, pare paanga te au whaki e ipu e Lone Junior i pe. Whaki kotoa ia, e Floris, ese nei akso, pakasina of helot pivita, ma sila mea, koloa, tua nekvare. Toa moanga whawhanua, awea ka lavnia i le sa pesi saluni, pese te waluhiwa, taula. E home economics, mo home economics, awe ka toa e ke whinemui koe nā. Music, awe e ki tānea, halavunga, tawake, pese te ono ta, poin ta. Kau whakalakalaka ko vika tui wailan. Hau e be tahina lululu. Ko level form 4. E ako whakalakalaka i form 4V ko Jaden Stevenson Finau. Kapteni CVT sema, ko e fleson fika, kau ke aiba mai agriculture, geography, awe katoa ia, o wak aloi talau, e lovely moani whakawā. Ko ako whakalakalaka form 4M, ko whaiata, asi, turiki hakau.
Koe kapteni sifti sema, koe whikaura ki tāna lotu, koe English, koe rea whakatonga, koe science, koe accounting, koe economics, moe kapteni, oe whakatoa oe level form 3, moe computer science, moe pare panga whaki e Royal Blue Vava'u Aotearoa. Panga ni manoa gifts voucher sponsor by AA Retailer. Form 5 school bag gift. Whaki e office equipment. Awe kotoa ia ka Lois Tauwhalele. Ko historia. Ko awe ia ki tatakamotonga. O loua Marina Nekes. Ko home economics, muna helot vailea, o loua, pesete fit whāpo invalu. Ko industrial arts, mo pare pānga whoki he TCC, whāwea ka Sione Pasikala. Ko music, o guave ke talavou goena ko Joe Salisi Foliaki, pesete fitnima pangaimoto alau fuli. Ko level form nima. Ako whakalaka he level 5E, ko tipiloma he lot I kolo tap whehoko. Kau whakalaka ki form 5T o mele foliaki pangai moto alau fuli. Kapteni CVT sema uloa ki tānoa lotu ko English, ko geography, pesete 12.5 history, pinoa po iniono, ko computer studies, pesete no taha po niua. Wawe kotoa ia. Ki loto foa no muka, anofo I alo I talau le sieri mafi. Kere son fika, o kumawa ke pesete no fit po hiva, tuane kware, hariti, liva moa purini. Ko eleso ni sai ni si accounting, me economics, me pare panga o ngeo whaki Carl Senf, I ongo leso ne ua ko ia. Ko kuawe kotoa ia, e whanonga lavu lei mātua, toko malolo. Ko leso ni tonga muanga whawhanoa, aka neslolo-hea, pese te ono 1.5, hou mawaba. Ko e ki mauia e mere haa mo sekeni lei mātua, longa map. E home economics, o ko awe ia e ana whau pula, whanonga loa, pese te whawha po intolu, o houma wawa ua ipe. Ko music, mage pese te ano fitu, toula, tawa, e waka laiti kai taifo. Kapteni CVT sema, ulaki herea whakatonga, moe pare whaki, moe kapteni whakatoa leo form 5, ipu moe pare pangatea whaki he Royal Blue Vava'u Aotearoa. Panga ni manoa koe gift, mi he AA Retailer. Moe form 6 school bag gift voucher, sponsored by Office Equipment. Awe kotoa ia, whine mui,
Whiawha ki me tui. Nurek, of, novo i magawa. Marot, daik, ngatai ai, papare. Karak tau hoka dai peki papare ai. Waa. Ni mau tok me amai ki he ui koia e tangata e ki pole ako ai katau hoko atu ki he konga o ko hoko. Ko kore ke hufanga e ngā whatapu tope ko sao whakiat me moani. Kata mo ko e whainga maari e ko ni ke ui atu ak nau tolu o nau mau certificate pia me he ngahi polkalama o whakahoko i he TTI Powono Campus. Kataki ai ngahi mātua ko ne mau pe certificate aho o ki tahine pa mo ki tamasi te nau meat ko nau nofanga pe whango fualewa hao ko mo whakakahoa. Kore ai pe ke he whawhalang nangi, he whaamore more, kai whaake ang mua e ngahi certificate ai whanau ako me he TTI Powono Campus. Koe ngahi polkalama e nima, o whaake ai nau ngahi certificate i he pōni. Te tau kamata pepe a me he polkalama ulua ki, ai ko polkalama ulua ki, ko Electrical and Electronic Technology level o tolu. Ko nau tolu en. Luisa tupou kakao kuri tapa, me vanu onuka, hunga, pia mo ka meri. Titari, tartari o paame kolomalu, funga pausini, halau furi, funga teisina, pia mo kapa. Mariana Lolohea, pia me houma, hala fuoleva, veitongo. Samiu ofa ki tap folau Lolohea, pia me houma vava. Seoeri katavake lotu, vaunukonuka me hunga, kilkil te fua me makave. Toa kase uluakimano similai, o tu whangavalu ho leva, o tu mala tarihau. Lavli tangatai waha, pia me wheretoa, lile awai o vuna pangai motu. Sonatane ke kilani taufa, vaunukonuka me hunga, pia moha wakatolo. Koe whakaosi, ko ofa ki pētoni toloke, me he vaunukonuka, hunga, halalulunga, hawhewa. Pea i kai ngatai, o kiai fo ko e totaha ko ni, o whaaki kia e trophy e kalapu Royal Pool, vavau Aotearoa, ko tuki mu aia, i he polkalama ko e ni. Ofa ki pētoni toloke, me hunga pia mo hawhewa. Polkalama hono wa te tau hokot ki ai ko Automotive Engineering Level tolu, ko kinau tolu eni. Talayasi umuanga lo saki sa atuala, pia me ifunga posini halau furi. Mo unga he lotu he merine maaloa, si o eritupou, tulik taulanga me utulei, funga netare, me longmapu, ka meri ne yafu, pia mo kapa foki. Ko tō tā whaosi, ko tū ki mu aia o polkalama ko e ni, o toi whaaki ai pē ai trophy ki ai e kalapu Royal Pool vavau Aotearoa, ko si tapa maile pia mei o tea pia mo taoa.
Tahokot ke Polokalama hoko ko carpentry level tolu ko nau toluen. Jonathan fatulang hai ofa fonongaloa pe mei homa funga posini halau fuli. Pakotota fa osiko o te fuaki kiai pe amo e trophy he kalapu Royal Blue Aotearoa pe. Ko tuki mo ai he Polokalama ko nia carpentry ko mo hakalo pe me vau no ko nuka me hunga. Ko e Polokalama ko hospitality introductory to cookery level 1 ko nau tolwen. Sela selina mahe pe me tari hau mo kanok polu. O kai ke ne lava mai ka o kai pe anu fafofonga. Mere tau turi moala pe me toula bolei matua. Ko tota faosi o fuaki ki ai pare ko tu ki mo ai he Polokalama ko ni level 2 ko e paanga e te au fuaki e ex-student o e wafe hongo fulu i he hospitality e Paula Kauvaka ko e paanga e te au. Ko Fiona Lei o Okalan Fa pe me i funga misi kapa no fovai pua. Ko Polokalama faosi leva ko National Certificate in Cookery level tolu. Mere ka fust askia pe me tawa pe mo pangai motu. Mere finau fula mo e ki la tu pe me funga misi masila mea vavao ka unde poaki mai. Ko dota faosi leva ko tuki mu ai e Polokalama ko ni National Cookery level tolu. O fuaki ki ai e kalapu Royal Blue Vavau Aotearoa ai trophy whakataha moia o te fuaki e Paula Kauvaka ko ex-student ia e wafi hongo fulu ai paanga e te au ko he pisipa lolohea e me hakio e mo pangai motu. Famalo atu fafalang-lang. Kono ngata ia ai fuaki certificate ai TTI po ono campus malo. Ko e kakato ia no ia no fuaki ngai certificate ai wa ko ia po ono ai TTI po ono campus e api ko Waterloo ai ko e whahako atu ia e moala vai ni kolo. Katau hoko atu ki e item ko ia o ku hoko ai ko whahiwa Christmas eni me he kaui whi. Mo tō mo ia mo mea mai i he ngalua pe mo e le tio e whaema walfit poi nima ko e katoanga tānak tu unga eni ai ko lisi mai le whihi siwilik tapu.
koe item whika ua ia ka te tau hokat ki no ui mono whua ki ngā ipale whaloki ako ai fō mono. Uwhangai me ta tapkakat. Ai a koe tangata ipule ako. Kātonga tika tā ki tau hokat ki konga whakaos. Oe whua ki ngā ipale. Oe klasi fō mono. Ai umaa ai ngā hisivi. Mamaloa ai korisi ka umaa mamaloa matakli oa. Ka hokat ke tai nimbe ko kore whamore more atu. Feituna ki anga lerei mua kai whaki ange. E ngā i whalanglangi mai klasi fō mono. Koe ako whakalakalaka he Form 6N, awea ki taanea, kāmeri, iweni hawea. Koe tala noa lotu, māke pesete walwalu poniua, makawe, nei aftahi, mai pare pangate au, fuaki e sosiane, tau alupe. O fuakia ke ke saia fariki lo toa kare. Ko le soni chemistry. Pe mo biology fuak lo ia e finemui mi holonga baba longa map suriana mano fetoa. Ko le son fika. Me pesete ononoa poinima, taoa, of, masila mea, o fuakia ke a Fane Maria Tuimala Sinibata. The geography, the history, kadak. O mau ke pesete ni mawha Bonivalu, Mataika, Wheletoa, Neiafu, Lavnia Moala. The design technology, i e food, mau ke pesete whitutaha Poiniua, Tarihau, e Mereane Teurilo. O music, ke mo tonga mo anga whakawhonua, o maua ki e pesete walu hiwa pointa, fitu point walu, mo e mea ofa, o e whakamanat, o te wita kauwaka, moala, te wita moala kauwaka, o e whaiako ia ai lesson musiki, awe ke tala wau koena ko siri whāno tauwha. Lea whakatonga, o awe ia ka lavinia, vai tohi, pangai motu mo pesete fitu hiwa, poin tolu. Aku whakalaka. Ie kalasi Form 60, kapteni CVT SMA. Ko ikuna o ele soni geography, e me computer studies. Awe kotoa ia ki Houma, alo i talau, e whala ki he toa Wili. Ko e kapteni CVT sama i Form 1, ko e leson whakapalangi, pesa te valnoa point fit, ko e accountings, ko e pare panga e uangea ufua ki e Carl Sons Unlimited, ko e umaa economics, te ufua ki peki ai e Carl Sons panga e uangea. Te mo e kapteni, e kalasi, CVT sama. Awe kotoa ia ki hihifo niwa top tap, Mataik, Talau, e ana bi lea, lawe mai,
Wasi e hip kona o whakia i he Royal Pru Aotearoa. Te tau hoko atu ki he sivi mamaloa matakili oa. O wikuna pea he toko ua i he tauni. O kua pea ki a ke saia whariki lautoa kare, makawe, nei a ta. Pea moe whine mui, o ana vi lea lawe mai, wasi eiki. E ongo whine mui pea e ua, e ko wana, una ikuna ai pari whakalangilangi, o e matakili oa, e mātua tangata, mana hina tau kaha. Ko certificate of recognition ki form 7 ai ako anga. O fuakia ki he whanau e toko wha. Mō kata ki o whakaholoholo mai pe. E kau whine mui hena. Ulaki ko lavinia me tui, e kune maua i pe e ia mo e pare whaki e Royal Pru Aotearoa, wawa, mo e panga teau, e whine mui koe nā, lava kakato ne sivi e semesta ono uluaki. Whine mui hoko hoko mai epe. Lau man whaloloma, lau masima. Whaloloma lau masima. Whine mui koe nā pe me i tarihau. Hoko mai epe me ongo talavou. Sene me tui. Off. Makawe. Whakaosi ko Douglas. Tui takau, mei uturei, mo fish. Ko sivi mamaloa lau mai le. Tauni, ko ikunai he toko tolu, he toko ua, kadaki, ai sivi mamaloa lau mai le ai ako ngā. Lawa e mamaloa pe se te fitu taha. O wawe ki hou ma wawau, alo i talau, e whare ki he toa wili. E koe kapteni o sivi mamaloa, mo e ai ako anga ki tauni, tau anoa ua wha, o maua ki e mamaloa mo e lau maire, pe se te fitunima po iniono, Ihif, niwa top tap, mataik, neyaf, ana vilea lave mai, kakasi eik. E taon ke pare whakaosi, o ea ko ngā ko e toko tolu tūki mua, i e tau anoa ua wha, ko e tolu whakakatoa, o ea ko ngani mau aki e pesete ono ua poin wha, tari hau, mere ane te ulilo. O whatoto mai. Ua whakakatoa, mau aki e pesete ono wha poin nima, houma, alo i talau, mo e Form 7 School Bag Gift Voucher, sponsored by Office Equipment, o kumau ia e whakakatoa, o e ua whakakatoa kumau e whare ki he toa wili. Houma, alo i talau.
Pea koe tax, koe tokotaya kune mau e ako anga ke tau anoa ua wha. Ko mau a kia e pesete fitu tolu po ini tolu. Mai panga e valu noa gift voucher sponsor. Ai AA retailer. Pea moe mea ofa e bookshop. O tumotuanga o wha. Ipu moe pare paanga e te au fuaki he Royal Blue vavau a te roa. Trophy. Moe paanga e te au. Fuaki he Awesome Blue. Korisko tupou. Pare fuaki. Whare tohi. Ka umaa e panga te au gift voucher sponsor by Office Equipment. Ka wawe kotoa ia. Ki hihifo niwa topu tap. Mataik. Neiaf. E ana vilea. Lave mai. Kasi eik. Mo tong nea mai peke. Muat mo nga kino to e pare. Na mo hola pehe ako tikegi. Ai te mhono ni mai e konga wha, o e hiwa, ai kau hiwa, e whakate tainim, ka tau wanga whangamari e mai whawhalanglang. Ko atu ki he polokalama o kuhoko ka koe item ia pe koe hiwa whika tolu ia ai kinau tolu ai whanau ko ia o e kolisi mai le feisi li tapu pe ka hili ia te tau hoko atu lewa ki he konga hono ni ma ai a koe koloa ia e tō pia mei he whonga o e whakawhi whakalanglangi o e hoa koe ni. Ka koe e ki ko wāna o lahi ko Lord whakatulolo.
Kaki o tua tau lotolotonga. O tua koe tamai. O tua koe alo mai o tua tauhi. Ka koe lau maari ori. O le moribega au malungi atu e talamalo e whanua pe mo lotu. Ka mata ke katoanga fia ya hon. Ya tā me talamafua ki e tūtu oni. Ia mo polo kalama ku tau whanonga e whiawhine. Ula ki pēm tau whamalo ke tau hi o whai o tua. Whai tau moui, tau pausia i e whiawhi. Nā e tū mea he tau amanaki e a whai ki ai e whakaamu. Ka koe tau au ki ai koe o whaatangata pēa e o tua. Ula ki pēm ku mau salute atu ki e tax me koe tū ki mua e a koe o tamai ki e whiawhine. E a malo e ngā uela talamanua tika te koe. Ka mai mātua, ka mai whaabeli. I he ako koe whai, whawhungai a te whawhukausia. Whawhukau pure ma mo e tokoni ka mai siasi mau talamanua atu. Ki ako rere ku whai. Pure ako, malo apito e whawhatongia. Ma e tokon pure ako, e ke kau tiutala. Kai puri, me te kumau tōru e ma mawhai whatongia mō fuesia. E aia ene lahe ngai whatongia, mui mau toi tae tokanga pe me siasi ke o me mau whanau ke pou e tau ako. E malo e whakoloa, malo e mauiwi, koe o whai o tua mono whakaiwia koe, he ngai whatongia, wa uai ai o tamai ki he ngata anga, pēa i kuna, ai tā wako o i wāwhi wāwha. Tonga koe rea ako, pe koe rea koe education, koe hau me koe rea latina e ua. Pēa koe maoia me he utuwai he aho koe. Koe rea uloa ki koe edukare, koe ohu hake. Pea rea hono ua koe etukere, koe hua i atu. Pea ku tānaki a ngo rea koe ni, pea ku iai e nau o ea koe me koe education. Auru tau mamatai, koe no ohu hake e whanau, e i loki aku. Pea ngahi momona ea koe pau tau koloa ia he ahonde. Kono whakao si o etukere, koe etukere. Te nau nofu atu, o hua i atu e ako nā nau whai, hua he sias whakakolo, hua i atu he nofo ai kolo, hua i he ngai whāmiri, ai tānaki nā nau wohu haki, ke whai ako nau teu ui. O kolo ai he ako e siasi, tokanga siasi ke whakaputa tau me na banga maari e tu kāre mo e kere. E taime ku penu whewhe ki ako nā nau tānaki, ka ku pot tau ia mo e taime una unofo atu e hua ia de ngā sias whakolo mea mo e siasi. A honi, ku iai e tukare ua uia toke tā. Taime u e tukere e ku longa ia e kakai e kolo. Ku iai e tukare ku a uia filosefa. E taime ku e tukere he kolo. Ia ku maa atu ia he ngahi whare hula hua kawa ia. Ko ia ko koe e tukare mo e tukere kena pot tatau. Ia tonu rea wau. Ko mea ku lalanga e mo ue ako e siasi. Pe koe hae ki mea ku ne ohu hake. Kai pot tatau ia mo e mea ku ne hua i atu. Ki he nofo e kolo, nofo e kāinga. Ko mea ku mau tau pore ai. He ako e ango tamai ki koe ako e siasa. Sabe a honi ko sabe no fulmatolu. Taimena e whaingata i e te vida he toa whai si te apana te whaua e sabe koe ni. Ko ki mua sabe o ku pehe he tui koe ni. Elohimi e kokoe hoku otua. Karuai e ku hakure ki he a Fiona. Koe hakure
ko e tu kare ia mena fa he tu iko ku a au ai rere mo mafi o tua go sio pato ke he tu he sabe ko ne ho konga ki mui ko lau mari e te molo mui wa ia ko e tu ke re ia ko ne nofo o tau pia moi mea na ne tāna ki e pia potu ta tau e ako e ku tonu a e tu kare ta tau ia whai ki ai a e tu kere o talmonu atu whanau dangi o tua ke whakaiwia ki mō dolu o te mō loto si neo e hange u tau toko si ia ha te mō wai a hon ka pot ta tau a e tu kare mo e tu kere he ako e tamasi ue suriana. O rāke tau maua Christmas whiawhia, ka moha tau fu o whonu i he monu ia o whalai atu. Ko e koloa ia ko tō me whawhonga o e whawhi whakalangangi o e hoa ko e ni ka ko e ki ko wana Lord whakatolo. Trowat, o kore ke uwhanga tala whakatap kakato e whiwhini, ka e tā muau ke whakawhawhonga, e whakamalo mi he ofisiako. O kore whamore at pe kau, whautu at pe he. Kai ke lava mai hata mi he ofisi ako, peseni ako, ka mai ka ofisi ako. Ka hok tūtūni, ke whao whawhawhunga ia te ofisi ako e whakamalo, o te hounga, whaitūna. E whakakoloa ko, whakakoloa aki. E kātoanga o e whiwhini. Maulau monu, maulau tā buak. Ngai ako anga i sesi, i e whakakoloa ku whai. Me whaitūna, kau maa o whamili. A e tu kare, pe mo e tu kere. Ka koloa ia, tau ke puke. O whaia ke maunga aue, pe mo e tutuku atu. E tauako o e tauni. E ohu hake ngai, lelei whakaotua, pia hua i atu, ke inasi ai, e kau ngā whanonga. Tawanga me otua mafi ke ne omiwi mo i kresi, whakakoloa whaitūna, i ngā ue kwhai e vai whanua. E ko mai e ofa, e presidenti ako, ka o mai e purungaaka siesi, i pou, e mo e piki uma, i ngā whatongia, katoa pia aka ngā, o tawa o mai ke whaasinga o tauni. Kai ko ia pē, ka ko whia whoki, ko mea mai i tanak tūnga koe ni, ke whawhawhonga e ta whakamalo. Ko lawe i pē koe, koe Ocean Blue, ko isko tupou ke taki ai, o maa tapavalu, kau tonga. Ka ko whia lai, koe whakau toko ni, ka kuiai ho mo ua. Ulahi ho mo ta e asi mai o ki sio mai, ho mo ki te hina, ko ris mai le fi, siu le tapu. Ko ho mo ua, te mo kumi mai e whalani spot, o e mau tim spot e tau ka hau, pia ka mau maha whalani a ka pulu, so e kreiti o tolu pe. Kau ka tapavalu pe mo. Ke kau tangata, ke mou, ko ho mou ua ia, ki ho mou fuoloa, ho mou asi mai o, ki sio mai ka ki mau tolu. Ano whakatoa o whatu, e whaitūna, e mo e talamunu ati he ngāwe lahi o fuesia i e vai whanua, tawanga me o tua mafi, ke ne tau maringi mai e lau maari e o i Christmasi. Pea tau whanonga i ka tau whonu i whia, me ngai mooni, mo e totonu, o e o tua i e ka hauna. Lewe ngalanga, tawat.
te tau hoko atu ki he himi tōku, aia e whahoko atu ia e tax o api ako, ana vi lea lawe mai whasi eiti. Wausa ki tau oa tāna tūnga i tau koni, kono whangi au nongo fulu e himi, whāno noa mo kata ke tau mea ke tau hi. Tau kau ke whamalo ia, e ta mai alo lau maali e, kau e kakai o langina, kau mo mamani Filipe. Pia koe keresia e ki ko Sisu Klais, o whalaia e o tua koe tamai, whiahui a lau maari e maunu ni, no whuia ki mau tōlu no ko toa, whai pē o tai ngata. Amen. Pea koe kakato ia ai katoanga tānak tuunga ai kolisi mai le fihi siwili kutapu ai koe tax oi api ako o kumau ia ki hihifo ni watop tapu mataika talau vavau e ana vilea lave mai frasi eiki koe taxi ia o e katoanga tānak tuunga e kolisi mai le fihi siwili kutapu me holo mama mo onia i he whiawhini. Pea ko mea mai e whawhi whalanglangi. Lord whakatulolo ka koe eki ko wana ko ia. O e wahe whanua wawau pea mo lady whakatulolo. Mo e kakato ko ia ai o wau o e whiawhini. Pea o ki ai e whakamalolo to honga ia. Ki nau tolu ko ia na anau whapaanga ai ke malawa o whamawholahanga tonu atu ai o wau ko ia o e whiawhini o kia e whakamalolo to honga ia ki whamili ko ia o Haini Costa pea mo Fifita whakatulolo Costa aia ko e manatu me lie eni ki he whine eiki ko ia a Haini Costa ko e whine eiki ko Puataisia Ika Costa aia koe kolistu tuku, pe mo e maka maloa lau mai leo e tahi wao no malu. Pe a koe sea malolo ia o e PTA, pe mo e ka wako tutuku mai le fisi i liku tapo. I ka ingatai ka koe na whanau, koe kolistu tuku ko toa ki nau tolu, ko Haini Salesi si hola ko sta,
Ana kita lose o vava'u Costa, pea mo Siegfried a whangia I Palataisi Costa. Whamalo me kalapu Royal Blue vava'u Aotearoa, ki he eiki ko wana o vava'u Lord Whatulolo, pehe ke a whinau pau umakau me mi pakotoa ai Awesome Blue o Aotearoa, pehe ke Palestini makau me mi pa o Whale Papa, I umo mataha mo kalapu Royal Blue o vava'u Aotearoa, lava yo whakakato I ngā hipale trophy ke wanoa wawha, I kai ke ngalo I ngai kup whekau aki, me ngai kau ngā mea kotoa pē nā nau kau mai. Malo e pou ko hiko I kahau o vava'u, tala monu atu ke mo maua Christmas I whiawhia, mo a tau fo o monu ia. Hange ko ia mo mea mai I he ngahi ata, ko lava, ko kakato ai whaiwhatongia ko ia, a ki nau tolu I si ngahi whae, pehe ki ngahi tamai. Pea ko iaia e whiawhia makehe, kau hiko e tax, pe ko I kuna ko ia, o e apia ko, o kumau ia ki hifoni wa top tapu, pea mo mataika, mo talau vava'u, ki a ana vi lea lave mai whakasi eiki. Ko e kakato ia se mau whaiwhatongia I he whiawhini, me I he FAEMA walufitu poininima Broadcom, walufitu poininima FAEMA Broadcasting, me holo mama monia, ma pea me he whiawhini ia. Whamanatu atu a pongi ia, e te mau whamafola hanga tonu atu ai, e katoanga tānak tuunga, a e ako anga maalunga ko ia o vava'u, I he pongi ia au ho. Te vita Filipe, ia sinito mataele toke, ko au ela toke, tu au whātu.